Somandla, Somandla, Somandla. Luthando lwakho lukhula lulinganiswa, ufanele kudvunyiswa, hayi wena wekuphakanyiswa. Mthathe ube nekupheleliswa, lalela nasendlaleni utawusuthiswa, ekuguleni utawuphiliswa, ebumatimeni bemithwalo yakho utawuthwaliswa, nalapho tibhodla takho titawuthuliswa, ekubhujisweni wena hayi awunawubhujiswa, enjabuleni utawunethetekiswa. Lalela mhlobo wami, namuhla noma kunje utawuphumeleliswa. Simakathe imisebenzi yakho iyangithobisa, impela mina yangimangalisa, ngani nawenda uyaqophelisisa, noma ngiludlwaphu wena uyangigqokisa. Ngithatha lesikhathi ngiyakudumisa, netidalwa telizulu tiyahalalisa, hayibo kude ilonga ngibongisa, phela mina ungendele umusa, lapho ngikhala yena wangithulisa, tami watesula wangethembisa, nalesi ngitasendlulisa. Bukani, ngibukeni, ngimile uyangimanzatelisa, ngathi bambeleli mhlobo wami, masinyane utawugoqotwa, wena nje wotakuta ulondvolotwa, kulo mhlaba lohlabako noma sibotfotwa, asibotfoki ngani nge-akhe siyakhutsatwa, nguye lo nkulunkulu lofanele ukukhondwa, nawudzangene emoyeni yena wekugudlutwa, ngiyakutshela timo kuye tiyafohlotwa. Nangibuka emuva tiyaqiphithela, ngani ngimbonile kule yamangenelela, ngimbonile yami ayiguqula, kungako ungiva ngicula. Kuwena utawutinikela, kuye uyatidzalula, weta kuye lendlela ibalula, elubishini lempilo phela yena yakutakulula. Lalela sihlobo sami, ungusimakadze lonemandla, kungako simbita Somandla. Ngiyathi sewutamile emahlandla, sewuphelelwe nangumdlandla, tama futhi utokupha emandla, ungibona nje ngiyo lamandla. Uphi makeshongwe abatshele ngalamandla, athi unguSomandla. The poet. Thank you.